Over 50% of you are watching the channel, mara you haven't subscribed. Bafethu, please subscribe. Let's get to 200K subscribers before the season ends. Subscribe, it's free. Welcome to Amavenzo TV. It's the Betway Premiership. Mamelodi Sundowns 3, Polokwane City 0. I'm joined by Umabasa and Parks FBI. Hey bhuti, hayi kubi. Angeke singasho. Yeah. Kodwa bhuti ne ibhola leli. Yes! Yeah. Abalandeli beChiefs kumele bakwamukele lokho. Yes! Ibhola ibhola. Yes! Bangathi mangaba bona basekudeni eligi bathi bona bafuna ukunikela ngeligi. Yeah! Yeah. Salokhu kwaba yimi. Yeah! Ngazalwa ngazalwa ngazalwa. Yeah! Angazi ngazalwa ngesiphi isikhathi. Yeah! Ngiyaqala nga ukubona amathikithi wegame ye-Sundowns ne-Chiefs asase-on. Akakabi sold out. Khohlwa bhuti. Namanje! Maningi. Namanje! Maningi. Oh, Maningi. Yeah! Webhuti. Amakhosi awabhayi. Webhuti. Soloko ngazalwa ngazalwa ngaba umlandeli webhola. Okokuqala nga ngibona amathikithi wegame ye-Sundowns ne-Chiefs asase-on. Namanje! Lamathikithi aphume last week. Cabanga! Asasekhona bhuti. Wazi bathini? Bathi labantu bona ngeke beze la. Abangeke beze bazosupport iSundowns. Bafuna iwine. Bayifuna iwine iSundowns. Abayifuni iChiefs win. Bathi bafuna ukudliwa 6. Abakila! Bafuna ukudliwa abokile one goals. Yeah. Bhuti, salokhu ngabe umlandeli webhola ngiyaqala ngqa ukubona abalandeli bebhola abanomona. Abalandeli beChiefs banomona. Sebawile! Bawile bhuti nawo angimhleki bhuti. Webhuti ngikutshele ne. Webhuti ngikutshele. Umona wabo. Ufana nani? Umona wabo. Ufana nani? Umona wabo. Ufana nani? Angeke ubasebenzele kule season. Yeah. Ngoba bathanda bangathandi. Yeah. Kwamele bakwamukele lokuthi bona bayabalandela abadlali ibhola. Yeah. Isizwe ngeke ivume ukudliwa kule game le eyobe idlala la ngalosithathu. Ngeke! Webhuti ngikutshele. Asikaqedi ukuminya siyabuya. Siyabuya siyabuya siyabuya. Uyayibala bafethu. Uyayibala, uyayibala, uyayibala. Uyayibala. Warasa man. Warasa man. Stibo. I-Sundowns isiphefumula sangenxeba. Yeah. Uthi ubheka i-DDC. Yeah. Ibhakane yayiwinile izolo. Yeah. I was at Dobsonville. Yeah. Namhlanje i-Chiefs beyidlala ne-Downs. Yeah. Uthi uyayibuka i-second goal yakhona ukuthi hala. Yeah. Babagaye be-Downs. But anyway ne iyophela next week. Bona iyophela next week. That ne. second goal was questionable. Ah, that second goal was questionable. First goal, yes, I watched it. It was Yeah. nice goal, beautiful Yeah. goal. But as a Bhakaniya ne, Yeah. ngithi if sawina eStellenbosch, angiyayibhala ngithi champions 2025 2026. Yes. Le, namhlanje ngiye eStellenbosch. Namhlanje ngiye Cape Town. Yeah. Namhlanje ngiye Cape Town. Yeah. Ngiyasuka manje ngo9. Danko. Okay, before ngihamba, before ngihamba. Sawina le. Before ngihamba. Hayi. Okay, before ngihamba. Okay, before ngihamba ne. Before ngihamba ne. Before ngihamba ne. Before ngihamba. Salokhu kwaba yimi ngaba umlandeli webhola. Ngiyaqala nge ukubona iplane ngena ngesapho baphinde balikhiphe. Lo number 10 bebamisa. Bebe lo number 10 wePolokwane City. Bebazi ukuthi uzogetha ipenalty. Engena nje angadlala no 10 minutes bayamkhipha. Oh, ayikho lento. Up your boss.